Fundashon Lanta Papiamento ta anfitrion di un konferensia tokante papiamentu ku ta bai tuma lugá otro siman, djabièrnè dia 26 i djasabra dia 27 di òktober. E konferensia aki ta un konferensia organisá pa Plataforma Union di Papiamento ku tin awor aki kuater miembro. Un dje miembronan ta Fundashon Lanta Papiamento di Aruba, otro miembro ta Instituto Fundashon Instituto Alsa Papiamentu di Kòrsou, tin tambe di Boneiru Fundashon Akademia Papiamentu i di Hulanda Fundashon Splika. E kuater fundashonnan aki a forma un par di aña pasá Plataforma Union di Papiamentu pa traha huntu riba e meta prinsipal di nos fundashonnan ku ta papiamentu, promoshon i desaroyo di papiamentu. Pa loke ta e parti logístiko, Mi tin ku bisa ku ta tuma lugá na Biblioteka Nashonal Aruba, ku ta keda den Madurostraat, i e gastu ta 15 florin pa e promé dia, ku ta djabièrnè dia 26, i 25 florin, pasobra ta un tiki mas largu, ku ta kosta 27 florin. Anto pa studiantenan, pasobra tin diferente studiante ku tambe a apliká òf a inskribí, por ehèmpel di ipa, esei ta paga un preis mas redusí ku ta 20 florin pa tur dos dia huntu. E konferensha ta tuma ta tuma lugá na idioma papiamentu, klaro, ta nos idioma, i e posibilidat si tin pa tur hende por papia den idioma ku nan mes ta deseá. Bueno, invitashon speshal ta bai na tur nos hendenan, speshalmente tambe nos studiantenan pa asistí, pa registrá den e kaso aki pa asina por forma parti di e konferensia aki ku lo bai tuma lugar manera ku ya kaba wòrdu menshoná dia 26 i 27 di òktober próksimo. Por manda bo informashonnan via un email adrès ku ta e email adrès di Joyce Pereira around saternet dot aw i asina bo ta haya formulario pa bo por inskribí. Pagonan por tuma lugar e mesun momento online si bo tin online banking òf dia ku bo yega akinan tambe por hasi esaki den forma cash. Number di telefon pa esnan ku ta interesá pa haya mas informashon, 567 46 99, 567 46 99, i asina por haya informashon òf por bishitá tambe e Facebook page di Fundashon Lanta Papiamento pa asina abo tambe por forma parti di e fin di siman djabièrnè i djasabra den e konferensia di papiamentu pa huntu nos selebrá e aña di papiamentu. Esaki ta E Arubiano, bo website.